Dite adieu à l'accumulation de plaques avec juste ce remède naturel. Aucun d'entre nous n'aime avoir de la plaque sur les dents, car cela peut les faire rejaunir et cela nous rend moins confiants quant à notre sourire. Mais ne vous inquiétez pas, aujourd'hui, je vais vous montrer une méthode naturelle pour éliminer la plaque et avoir des dents brillantes comme du diamant. Mieux encore, vous n'avez déjà les ingrédients directement dans votre cuisine. Le premier ingrédient de cette recette est le sel de mer. Le sel est légèrement abrasif, il peut donc rapidement éliminer la plaque dentaire et les autres débris de vos dents. Les minéraux précieux sont abondants dans le sel. Ces minéraux sont importants pour garder les dents solides et les gencives saines. Ainsi, l'utilisation régulière de sel pour les dents peut améliorer la santé de vos dents et de vos gencives. De plus, le sel est bien connu pour ses propriétés anti-inflammatoires. Il peut donc aider à soulager les maux de dents et les gencives enflées causées par l'inflammation. Il réduit également la teneur en acide dans votre bouche et équilibre votre niveau de pH naturel, prévenant ainsi la carie dentaire. Maintenant, ajoutez une cuillère à soupe de sel de mer dans un rond bol. Le prochain ingrédient de cette recette est le glou de girofle. Les glous de girofle sont très utiles pour éliminer la plaque. En effet, ses propriétés antibactériennes aident à réduire la charge bactérienne présente dans la bouche. Les glous de girofle aident également à rafraîchir instantanément la laine. Un autre avantage des glous de girofle est qu'il aide à combattre les mauvaises bactéries dans la bouche qui peuvent causer la carie dentaire. Maintenant, ajoutez une cuillère à soupe de glou de girofle entier dans le bol. Le dernier ingrédient de cette recette est la cannelle. La cannelle contient une huile essentielle appelée anhydre cinnamique qui aide à combattre la plaque dentaire et la mauvaise haleine en réduisant le nombre de bactéries nocives dans la bouche. La cannelle est également riche en antioxydants naturels, ce qui la rend idéale pour aider à prévenir les maladies des gencives et apaiser les maux de dents. Maintenant, ajoutez un bâton de cannelle dans le bol. Versez ensuite 300 ml d'eau puante dans le bol. Remuez jusqu'à ce que le sel soit complètement dissous. Couvrez et laissez reposer pendant 2 heures. Après 2 heures, versez le mélange dans un tamis et filtrez le liquide. Versez ensuite le mélange dans une bouteille ou un bocal en verre avec un couvercle. Couvrez hermétiquement et conservez sur le comptoir dans la salle de bain pendant une semaine. Comment utiliser ce bain de bouche? Secouez toujours votre bain de bouche avant chaque utilisation pour combiner les ingrédients. Versez 1 à 2 cuillères à soupe de bain de bouche dans une tasse. Gargarisez-vous pendant environ 30 secondes, puis crachez-le. N'avalez pas de bain de bouche. Vous pouvez utiliser ce bain de bouche 1 à 2 fois par jour pour prévenir l'accumulation de plaques et rafraîchir la laine.